Pol kare wakelo bot in dwon me lokwa ka ma wunywako iye tam, pwony, kubo wat ki neno ni wadongo kabedo ma megwa. Tin-ni, an nyinga Sio i kit me kare ducu watye i yub me lokwa i kabedo acel ma tye i Agago West Constituency ma kilwongo ni Wi Muno pe Cek. Man mwaka 2023, tin tye ceng cabit. I Acholi, akwanyo kare man me jolo lwak ka dong dano ducu. Dong tin-ni, itye ma mewa kany, watye me nywako lok ma koni biminowa niang ki ngec mapol i kin piny. Lok alar ma megwa tye maber atika ka ma lwak me area ni eni-ni en aye ma oyero. Oye bene wek acit ka neno tin-ni gin ma tye i wi meja ma megwa i nywako tam ma koni dano bidonyo iye ka larone. Dong lok ma wabicito ka nywakone tye kit man, Pore mono me cwalo nyo lwongo min nyako oko ka cwalo en i ot kun nongo iweko won gang macalo min nyako woko kede kwo? Dong lwak me area-ni tye agonya me nywako lok ni eni-ni kun mitigi bene tye me neno ni ginongo ka cung ni eni-ni. Dong lok ma kany ka bino nywake kuman, te lokke ni omyero pe okel apokapoka, myero pe okel adegadega, ento me dwokowa nywako tam ki kelo ka cung acel. Ber apwoyo redio wangwu me keliwa topik man matin botwa kany doki. Topik ma wayero kombeddi topik muyomo iya mapat. An ma loko-ni, lwong nyinga ni Olanya Livington Adonyo ki dek madongo. Topik-ki tye ni, In mono laco, ka icito i lyel gang anyeri, kicwal dogoni aye ocam i ot-ti kede naka ki in. Jone, wek awocciwu ba, Ku nen mon mono ki rukgi, naka dok inen wan ki rukwa. Amyero aker abed i te yat mot, abino acam mere dek ka mot. Ento dako kuyine ki mege ni kucit kede i ot kunnu. Ento marac ki kinwa wan ma kombeddi watye ka dongo-ni ba, kong mono Waketo kong lok kong kong ngi malo naka dok odugo wiwu piny ni i kin maro gin ki baka nyako anga mono ma cwalo nyako moto cinge? Anga ma cwalo nyako moto cinge? En ngeta pi moto cinge ne kucit cot wan omoto ki woko ma kicito inyo anyona ama apwoyo ba. Ito, in ma imito cinyo kunnu, kwat nekowu ba, kwat ma nekowu tyekowu otinne. Wunen ba, gin ma yam dong ludito acol ocako, en dong ocako oko, wacitu kede dong malo, pe waduggu piny ki lakudi lukwa mo ma wakubi waruko ma ka ipyelo citi pi poto pe nonge. Pe ber. En bene tye aweko wan litino acoli watye ka poto i cik acoli. Eh, an agen ni lok ka mo ma biloko mapol pe. Ka imito penya gire, doga tye obigamo ba. Obino penya. Lapeny pe obadit. Tye, tye. Bin. An ma lapenyi kilwongo nyinga ni Adongo Alice. An amito penyi muje. Ka nongo ni abana pe bed gin amana kacel, nongo ibinonga ki kwene? Man ber. Mono amani an aye akelo mere en otwo mere kore nen ni yiba yo. Kit pe amiyi. Ah, Lapenye kilwongo ni General Anyumi Kac. Imito penyi muje ni pale me rukone ma en weko ibango lok kitene. Ber Anyumi Kac winy lagam kidek kadongo en tye agami lokke. Ka ce ineno aruko pale Co aye ruko pale, mon me yam ruko pale. Inongo ni an laco adeye ki pale. Anga? Pud dok tye. Peny me agikki. Eh. Lwongo olwongo J. Basilio adwogo i bar me penyi. In iwaco ni pore me woro mare me cito i ot. Ka neni nongo in pe inyomo dako ca-ni onyo in pe gini nongo in be in be ibicito gang ka nyari. Bang openye ni o wek agam en kwatti ni en en gengo in bwolo ka ber ki dano. Ber lwak mupong. Dano ko ling. An nyeo dong Sunday. Atye i wi muno pi Cek Center ka ma nyamo lok tye awot iye. Amito pwono redio wangwu mi keliwa lokwa ma lobbe ki program ma meggi me redio. Topic ma tin tye ni opore mono me cwalo mar i ot weko laco munyolo nyako muweko mar odoko gang kenyo maro-ni woko. An aa malo me cung ki tyen aryo me wacone ni opore tyen 100. Laco myero odong woko. Dok bene Dok bene Oli amedde ki lokka. Dok bene pe odong woko keken, kicokgi kicwalli gikone i te yat mo ki i nget gang. Dok bene te yat ma kicwalogi iye-ni kicinyono anyona mere. Ci gin ocito obed kunnu macalo onen me gang, ento pe maro. Amito cung ki mege matek adada i yub eni-ni me wacone ni marre we, wun aye myero kicwalwu i ot. Ka mitte ni kicwal co bene i ot, ci myero kudok kinong nyinggi ma lok amaro bene obed iye. Ka lok amaro pe i komi, irido lokke mingo? Gin aneno tye aneko co, en aye mite me cam i ot. An onongo awacci ni keri ki woko ni in igad kit imito i. Ngo ma in imito i ot kun in pe imaro ni? Myero awacciwu ni an acung ki tyena me wacone ni mege myero kiworgi pien mege aye lobo ka ma dano weng oa ki iye. Ma en in laco me tany me cito i ot i kin mare-ni, woro aye peke i wii. Omiyo amyero awac maleng, redio wang oo medde ki pwonyo dano, Acholi pe ming. Wun lutino me kare-ni, en wun aye wutye ka nyweno wi dano-ni. Gin ma yam odito dong ocako con, in kobedo can pud tyeni onga ata, itye ka wacone ni kiloko. In anga? Lok ka miyo agikki, aciko lwak ni ka ibino kany, wun omego, awinyo tye abango lok, kibiloyowu kun gin opore ki wun. Dano tye ka loko lokke doko lok acam aye. Lokke pe lok me cam, lokke lok me woro. An acung ki tyen aryo ni Marco cit i ot, an adong woko. Dok bene donga woko ni cwinya yom iye ka in imito cito i kor mar i ot ki kwat kwat wic moni ma awinyo ka nget amito peny wek obin openya. Lapeny mo tye. Lapeny, ngat ma penyo peny kilwongo nyene Oluoc J. Basilio. Labongo an me kelo dako mono gang ma kiwacci gang ngati mono tye ni onongo maro bicito kunu en i ot a in iwaco kicwal mar iye ni. An angeyo ladit i lok arono. Ber ki kany. Atye ki lapeny acel bot Odong Pagacon. En aye ni, ka in dong iwaco ni opore ki mego me cito i ot oweki woko, pingo wun dok wua kacel ki paco? Nyo pingo pe dong iwek bote gucwal en no, in ilub kore? Wan waa kacel ki gang lob tekwaro Acholi Aliko. Ma tye ka donyo i kwil aye General Anyomi Kac otoro teke. Luwiny radio ogeto i wi muno pe cek Trading Centre i lira pa Lwo Sub-County. Mon ki co tye ka nyonne winy kukare. Acung ki tyen aryo ni ot ma mari cito iye ni wan oco bene myero ociti. Ka ka nyol wan acel came di poko kinwa ci pe liki. Akayob weng Kiworo wigi koti, ci ka in imaro itye ka cito ki tic cito i ot, pingo pe kong iwac i mari ni arii? Cakke ceng tin, order from General, ka mari gugure i ot kunnu, kong kicwaligi bene ba i cawa, amito winyo rijal me pig wang pa mari. Kunnu bene nyutte mogo matino tino bene myero kong kutimme, pien jo okene ka ipud icuno nyara acuna bene dong cito kunnu. Amyero awac botwu wun oco mogo ma kadi program ma myero pe ocwak mon, wun wucwako mon-ni, lok ca cwero cwinya nongo myero adene koko twenga. An gin owango iya loyo ma myero wun wuwiny ni nino mo ma dong maro oa ki i lyel gin tye adok yo paco, in dong iwiny nyato lokgi eno ni gang angedigi ni ca obedo maber amudo pic kulu. Man tin amudo pic aryo keken. Lawote dong gamo ni twero mego en aryo an amudo acel mito dong ngete tye poko dek bene wan pe omedo pud opaya. Ca myero awac botwu wun omari ni lik mada Ka ki gang wun wutye acel, ento awo kwede wun wupokke, ento ka idok gang ni amari mada, ci in pe ilworo. Wun wuco, amito acikwu ni ka wucito i lyel, ka icwalogi i ot, kono icito i pikipiki, kono i lela, kono otoka, ento icwalo i ot ia wek en owot ki tyene. Ci ka dong in idwogo gang ma en dong oyelle oo gang, ci openyi ni ngo dok otimme, ci wacce ni twero megi iyeng. Ki bene dong cakke ceng tin ni ka nyara otimo buru kono otimo ngo, En maro ma emaro ma cwiny nyedde i ot mato coda mudo ringo ni ye icone waraga. Mine gin ma myero awaci, time keeper ye kadi dano apar ka gin tye ki lapeny an ca gitye aware. Anyomi kany, an apenyi, en mon mono ma in icuko oko, welle bene opeke, bene mono en iye nyutti ni bedo gangi? Anyomi kany, peya igamo dok apenyi, anyomi kany, an dok apenyi, anyomi kany, kiwacci ni anyomi kany. Anyomi kany, ka in mono icito ki dekoni ka welo, iwore, man ka icito iketo ka yenyo mon, bene ilayo oko, in idwong ma te bor nongo dyak, ajwali macalo anga? Anyomi kany. Lagam ma miyo acel mupenya ni aye waya mero konyot aye oweko odugo gang. Me aryo, an ka acito ka welo, an awore kit mo keken, peya awinyo nyinga ka mo, ento mon aye maro gwella. An aloko ne ilwonga ni Akidi Bette. Anyomi kac an amito apenyi. En kwat ma in ikwayo adekoni ma kit icito ikato woko ka pyel nongo in itye i kot imito ce ikwana i ot amaro. Ah, luwiny redio mega lamego-ni dong cok ngene. Kany dong Jok Richard, atye layab wic kong mukwongo ajolo lwak weng i rwom mapapat me pwony ma kwiri. An lok atye kiti, mito yabo wi dano, dongo lobo tye ka bino, wan oco mutopo-ni wacero kong. Pien koti aye obedo co, ket poti mo ci ipong wiye i bati, ci co kodi ki nen ka otuk. Aya ki i Acholi kiwaco in latin-ni ko idongo yob odi o. Ka iryemo dako pe ngeyo kiwaco dako-ni oryema ki ot, kiwaco laco dong oryema ki ode aye. Me aryo, en awu bongo ni wu mare ni. Ka biyo yecce ki iwu ci cito macalo maro. Pingo pe wuwore en ongwedde kedgi ni iya dongo aye dwe abongwen anga mumiyo atinno. Jo ma bongo loko kin megi ni jo ma tye i dye lum aye gimaro. Cung kada me iwaco pi lac jone mege wun olayo. Obino icanga ni an pe camo ba danga. Anongo omego mo olayo alwa wa pe twinye bange kokonya. Olayo yeya ba odanga i wiye kanyi pien te bo weng twolo ya oonyo kito i kanyi wa jako. Akwero ba danga na ba danga cani ka ikelo gang waco ya ba aye ko dang pati ma danga. Pingo pe wor co? Ayabo wic kenyo wun gire wubed kenyo ka iworo mo ne pe ngeyo ka ature ni kiketo i ot i lyel ba ature kiketo woko bot lyel ature meno ma dok kiketo i ot-ti. Wabedo kacel kun wangeyo ni woro me acwal myero gubed tye. Ka biyo atinno ki i ic, nongo in pe imaro lok otum. Ma mito peny, kupeny aromo. Ber an apwoyo, an ma acunge. Nia Nambi aciro can amito penyo muzee ni eni kikete ka kwero kom gita nywali ngo?